Dzień dobry. Na tym filmie przedstawię magnetofon kasetowy firmy Yamaha, model KX330. Jest to tak zwany kolor tytanowy. Magnetofon dwugłowicowy. O, tak się prezentuje. Obudowa. Tutaj takie są ryski z góry. Panel chyba jest aluminiowy. Tak coś, chyba tak, aluminiowy. Ale od przodu tego nie widać. O, w ten sposób. O, tak. A góra to jest zawsze przykryte pozostałymi segmentami wieży. Tak wygląda w środku. W ten sposób. O. Teraz go łączę. O, taki jest wyświetlacz. Spróbujemy coś teraz nagrać. OK. Tutaj mamy przyciski funkcyjne: play, przewijanie w przód w tył, nagrywanie, stop, wyciszanie, przeszukiwanie wolnych miejsc, kasowanie licznika, pamięć, regulacja prądu podkładu, taka regulacja, która pozwala przy starych kasetach trochę dodać sopranu, ewentualnie obniżyć sopran. Tutaj przełączniki Dolby BC, balans i poziom nagrywania. Wyświetlacz taki ma kolor bursztynowy. To jest w większości magnetofonów i sprzętu firmy Yamaha. Tak to wygląda. Teraz przykładowo zatrzymanie z wyciszeniem. O, zatrzymał się. Przewinę. O. Zobaczymy, jak teraz się nagrało. O, tak się nagrało. O. I tak to oto prezentuje się magnetofon firmy Yamaha, model KX330.
Dziękuję bardzo za uwagę i zapraszam na moje pozostałe filmy, w których prezentuję sprzęt audio z minionego wieku. Dziękuję i do zobaczenia.